Thayna matam amagi warini yamna ingna chingna leiba khul ama leirami khul asi ningthau konungdagi khara lapna leirami khul aduda matai manaw ani khak leirami nupa adugi mamingna yong haina kaurami aduga magi nupigi mamingna tombi haina kaurami matai manaw si yamna nuksi sanana leimine adubu laigi nongdamdagi Mabanigi mamitta macha amatta uramde madu phana oirabasu matai manausi nomata khana chainaba tawda yamna nungsi janana nomagi thabak ingkhang su nomduna hingjarami nomagi numitni tombi ingkholda matamgi oiba ensang napi thari mapuroiba yongsu imungdagi thoraktuna magi nupigi manakta lai aduga hairaki mama tabrane Tombi khumlakte tuminda magi tofam thokpa adu tawduna leidi yong haima karino mama nangna tawridubo kauba ngangbaga si khumdene haima mama tabra minangbo Tombi handakti mamaidu nongkhalaktuna wa nganglai aibu mamaro aise tombi adum kaubiyu kaidauge yongdu magi nupigi waduda khajik noglai aduga masu makha tarai Ihe, sibu kaidawi haige, mina kaunadaba minglo. Aisune, mama kaina kaubudo, wakhalse khara nungaigum tawidana. Nangsu nongmata ingonda, mapa kaina kauru udana. Tombi, karida chanarige, imita isama ubasu natte, nupa mina taragane, masigi matai manause, punna ngauminare haikraniko. Yong, hera, mogi mathau kari lege ha. Yamni hena khanjilunu nupi, ibani imita isama ta udrabasu. Asuk nungsi sanana hinglisidi si mangaidana Tombi ho yare arembadane matang mangnabani aisu thabakse amukta loisingige chak thongba thengkhragani nupa nangsune chakadaba thabak laredine chathok piruro yong ho phare aina halaklagane punna amuk suminarasi thabakto chale mama ihe soirene nupi chale mapuroibana thokibadu munna yengjai Tombi aduga mathanda khanjai Isa haibatuta amata leijaramlabadi kayada nungaigadabano onthoknasu laibak thina tamidako Tombi nahaki laibakse asomdani yongdu isai ngangduna labuk makai tamna lai khungi lampak achaubaduda angang mayam ama sanaduna leirami yongdu lakpa ubada angang ama nahai aya tu ade ipu yong lae angang mayamdu angang amaduna makhut theliba maikai duda yengi Aduga amana hairi lao adudi asi haina duna angang mayamdu yongi manakta loina jensilai angang amana hairi ipu yongdu angang singdu da yengi aduga mathanta soli mashi angang gai siamuk la eni wahang jani amuk hanglaktoise as aidi tandawrida haibaga tawbaga angang nupa macha amana hanglai Ipu nangsi yong di mande aduga nangi mingsi kaigi yong kaurino. Yong du upai leite chap leptuna angang duda yeng duna hairei. Aisu khangi dai chanupa. Aibu pokpi ba ima baba da ne hangdraba di ne khangadau mandrebu. Angang amana amu hanglai. Moidi sikra dudi ipu yong. Adu di ne noina hariba pakumdo piba ngamdau mande bu ipadi. Amana amuk hairei adu ipu nangse hanuba malingo akhoi mamana nangse yong hanuba na popani hai aduna nangse hanuba malini hairiba yongdu sauning lai aduga hairei kari angang gainu ni noiba ai hek ubaga wahang adum hangisibo chalo sanaruro aisu thenglabani ko angang gaidu yonggi matungde inaduna ipu yong haiduna tana hauri Asing bagidi yongsi magi masak asi ahal oiraba mi yamna mali mingsu yong kaubanina angang singi langnafam oiduna leiribani moida natte ahal laman singsu mabu ubada karem kathaina birami asumna yongsu magi lofam yauraduna thabak tawrami numidang wairam yaurabada masu mayumda amuk halakle Tombi dup thangmai tharamlaga imung janglai Tombi kaino thengna halai da ngasidi yong
lau singdo til loi na taraba aduda kari kari no khara yenglambani change ai tombi ai su chak thongna ba tawrage ado nupa nangsu na khongna khuto hamdok piruro yong hoi hayeng dine ibani lofam dane chattaba yariko yungi thabak singsina ne ko na tawrabasu asi haina mapan thokre tombi su chak thonggat pa hawi ngai hak leiraga yongdu makhong makhut hamba loiraduna imungda changlai kari ensang thonglaba nupi tombi kangsoi thonge yong loisilo chak lambana yadrabani ngai haki matungda chak su loiraduna matei manaudu chak cha thokle yongdi ware haiduna chak hek tokpaga phamungda changduna tungkhre tombi su thabak ingkhang loisilamlaga tumba changlai mathangi ayukni tombi du masang ngamde haiduna tawrammi yong ihe phare ai adum chatlage na sangamdre hairabanina potha horo nupi tombi amukta ngaibi khu nupa yong kaidawre nupi tombi nangna seliba phirondo amukta hongdokpigo athaba leibado adu oina setpiyu nupa yong karinu ni nangna hairisibo nupi nungsana mai hobo makhai sara kansida phiron athaba setlo hairisibo tombi ho aina haibasida tawbiyo nangna nungsa sai hairibase ngai hak lairagane nongna pumumuna mamsila adabani yo ai natte ne nangdi kamai khangliba nupi tombi ai khangjabi ama laiye nupa aduna ne hairise soidrabani yo hai nangi seingoda sanaribra ha laikai mina karemnabadagi hendoktana nangsu amuk yarabra haiwani tombi kainoda aina bunangonda phattanaba taw haigadro yo chumine dusu natte nangi sibu sengni senge ko nupiya tombi sengabane nupa thajadragane hore yengu yong phare yengba haibaduni asumna masu phiron athaba hongdokle yempaktu makhutta pairaga mapan thorakle magi nupida yengduna hairakpani nupi chale aisu yongdu wakhan khandana thongan thorakle masindasu murum soli tandawrida oiba lambi sida chani khanbada setliba phizon sine haha nungai dawri yong nang ngasidi mamaidu mathakta amuk nongkhattuna yengi saini he nungsa sidia natte aibu yumda changlaga phiron si amuk hongdokpana phadawribra nupi mawa lawbra haibabune yong nang ngasidine mina ngaure sonaba soidre asi haina yempaktu tuptuna chatli aduwaida leiramba mi singdu mangonda loina yengnarakpa haurak lambida chatliba mi singdusu mangonda yengduna moi masen wairi sana chatki kaino tayong sibu ngawba amuk henjila jalo amana amuk hairi hoine aidi phibam se ubada nokninge mi sara kansida phirone na athaba ngakta ngawrama male asengba amana amuk mateng pangsilai yan paksiga tawrisi yengune magi nupidubu chono chuba jalaba magi nupase phajinge di haidraga punne hekta ngawminaraba jalami asi haiduna karemna na moi mase nokli yong mathanta khalli tawreba se madugi nupiduna ne maduna thonba ngaktani mase nakandagi ahal amana mabu kauri yongdu chap lepi kai haige ipal chawba karinon he nangna tarulibasiba yong kaidawrage ipal leiba chawba asuk saraba kansida nangna seliba phizondubu karinon he yen paktuga mi pumna maksadana isada phiron amata thoningdre aduga nangna tarulisibu nate nangbu ngawrabra ne yong ipal ngawba nate da haujing nungsa saribase ngai hak laradine akhak araro kariyo nong chu tharakladabani aduna ne nong se horen cholaga ingdana haidana phiron se athaba sesabani ne chawba karino ne yong nang na harisibo yong ipal hoisune atha phiron ga do sesilo aduga ne ningthijana leibi horo ipal wadu tabada leiriba mayamdu kanna no
ipu yong ngawre haiduna nokli. Yong no u ai na haise soidrabani yengu. Asi kak haiduna yongdu ikai boy kari boy gam makhongdu thangduna lai machinda su soli peloba tombi nang pelo nang. Asumna ngaihaki matungni itha thajadana yongna hairambadu thoklare nungsana yakna sarambadu khanghodana nongna pumam mamsilai nungsisu kana sitpa haurai mataududa mayamdusu ngaknarami machin singdudasu asumna hairakli ipu yongna hairambadu chumle hairi. Asumna numitsu haukhre mathangi numitni hanagi mataugum yong asisu labut chatnaba thorakli tombi nupa chalage hairo. Yong hoi chatnaba thoraklabani tombi phiron athaba selibado nupa hongdo apaba phiron oinane setlo ngasidi. Yong karino ne nongna pumam silaklaba kansida phiron apaba selo hairisibo karino ne nupi nangbo. Tombi ase ngehak lairabadine loina mangkhragadabane nungsana ne yangna amuk saradabane horendine aduna aina haribase. Yong ngangna magi nupide yengi aduga hairakpani asengbrane. Tombi sengabane ngarangsu aina haibado thokliduni ngasisu tawradabani ado nupa apabado setpiyuko. Yong hoine thoine nangna ngarang haibado chume hoi hongdoklurage phirolasi. Yongdu phiron apabo hongdoklaga thabak thorakle hanagi mataugum miyamdusu karem kathainaduna mangonda wa nganglai ngarangi mataugum masu adum hairami. Nongna pumam libase ngaihak lairadine hangdorakni nungsana ne yakna makhai sardabani yengo. Mayamdu chibon ngangnei wadu tabada yengase ipu yongna harise chumbrado ngarangsu mana hairambado chummiduni. Amana amuk hairai hoine chummine natte ipu yongsibu amaibagado oirajatlo. Angakpani yongna hairambadumak ngasisu thoklare ngarangi mataugum nomna mangsilalaba atiya adu khanghodana hangdorakle nungsana yakpa makhai sarai mayamdu ipu yongsi amaibani haina khanduna laikre. Asumna mathangi numitni yong ngasidi labuk chatre magi nupiga wari sanaduna lairi. Yong matau karanano nupi nangna haiba wasingse loina chumlisibo aidi ngakre haiwani. Tombi aise lai nusit ama laye chahi tare lairagane saphonge maram zada pukse hekta nungayaktrabadi saramba nusaje hekta mangki nong oinane hekta tarakpa puksinane nungayaktri phawbane adum nongse churaga lei puksinane nungaitaba phakibagane taramba nongdo lepagane nungsa amuk hekta sare. Yong aidi nakse kibu kirurabane mi nupi karaidagi laiga oiraba jaa khandanane karangdagi yengabani ngarangdo nakhungdi lebak makha taina aise khalibani aduna aisune wakhal amane khalurabani haiba nangbo. Matai mana wari sanari ngai tanjaduda mapalomdagi nupa ama hathu kauri ipu yong leibro. Tombi nupa mapanda mi khawba malida. Yong kaubodongna tawine ai amukta thoklaga yengluge. Asi hairamduna yongdu mapanda thorakli leiramliba nupaduda yengduna hairakpani kaidawre thopa ipu yong aigi nupigi sanagi khudo ama thiba khangdare ngasaidagi mayam jangdana thiba yaba thire adubu phangba kaubadi leikhidre ipu yongbu kauba laksabani. Yong thopagi waduda ingak hairi ha kari haiba thopa nangi nupigi sanagi khudo mangi hairaga aibu kauba laklibadi kari maramgino. Thopa mayamne ipu yongse amaiba oire hainabani ada laksabani aigi nupigi sanagi khudokto karaida leibage haibado amukta yengbiyu ipu yonggi dakhina matik chana kachage. Yongdu makok ngawre magi nupigi wa illuba haibabu dasa taba tare pakhatpana hairei. Thopa aidi amaiba oideko mayamna panghaida hainabagi wani karaidagi kamaina amaiba oidoribano ne aina. Thopa ipu yong amukta yengbiyu kaidawge aigi nupido mana sijariba khudopto
Mama inemboktunane siramdaida piramba khudopni hai aduna aigi nupido kappada loihore ipu yong tanjaduda tombisu mapanda thorai haima thoppa kaidawre thopana waron pumba hairami tombi madu taraga ngahak wakhal khanduna lei aduga yongda onsinduna hairi nupa angang sina haibase yabikhro kaidawge asuk phajana haijarasibo yong kainune nupi nang ngangli mayam dubo tombi aina hairise gyan amukta taw aigi thamoida khudong thigadabagi mami amata ude adunane aina haijaribase chapiro angangsiga punna yongdu upai leite thopaga langminnare thopagi nupidu kaptuna leirami yong madu ubada hairei ibema to o kapkano aina phangnaba thige se nangi khudopto kamdongna karaide chapada mangkhibano aingonda hairau thopagi nupidu hairei ipuyo aina chak tokpa loraga konse phenge tawbada adu phengdringai mamangdadi khudopto aigi khuning thoksida adum yahobani yong o mangoi karaida no nangna kon phengi haiba jaga dubo thopagi nupina mafamdu tai kon phengkibagi ut wai mayam leiribadu ui mayamna khudop thibada hogairambagi koichai chaiduna sulei yong amaiba amagi mawongda yamna haisingna thabak sing adu tawri makhada phamduna utching aduda yengduna hairei mangde ataya ta hobanate sigi mafam sidani lengdana leiko noina thibada mamut tana thidabagini thopa ipuyong sidadi sin thongna thijarabane sidabu leiramgadrane yong lei amukta yengkho thopa machinda asi hairabasu yongdu pakhatpana humang anapi kare leite haibasu khangba nate madi maiba sanaba manaba tawribani as loiredana aidi yonggi punsi ngasina loiro tamla male aina sikhrabasu aigi nupi tombido atopa nupada mayumdadi panbidaba heiso wakhan khalingai mikuptuda thopa lauri leire thopagi nupina harauna changsilai nupa leirabu khudoptuba thopa leire phange nupi yongdu ngakbana kham thengkhre mamit mana lauthokutuna thokliba thodok adu yengduna lei yong thopana pariba khudoptudo yengi mayamdu haraubana yongdubu pangthada thagalami numisidagi su hauna yongdu leibak singba thungna phaukhirami amaiba ipu yong haiduna mayamna sak khangnarami tancha bahaigadra mana tawruba thabak singdu loina mai paklami nongmagi numitni khara lapna leiba lam mamada sanahan kauba ningthau ama leirami yamna matik mayai leiba ningthauni magi macha nupi ama khak poklami mamingna sana tampha kaurami masak matau yamna phajarami Rajkumari sana tampagi sana likon sing asi chayon amamam leiraga anoba amuk silli hanagi sana singduna sana konsangda chatuna anoba ama amuk sanaba sinarami ngasisu sana likon sing adu sinba numit oirami ningthau sana hanna magi manai chawbada yengduna hairei chawba ichanupigi sana singdo masana hana khoidarabra pamlabra hanglabra nangbo ichana pamdrabadi anauba ama amuk singadabani ko chawba aidya karaidagi pamdabano maja ibima Rajkumarina onthongna khoidajaba haibado oikhre ngasigi sanali konsing ase sana hannoksei o ichana bu pamlabadi pai pamdrabadi ne thawaije hekta nungairoi dawribani ne chawba nangbo phare sana lobadi lakhaba natra chawba lakhre aigya ngangnari ngai tanjaduda nupa amma taha changlai sanahan hoi kaidore sagolami aduk hathu ribadi kari thokpa yarge tamu manai nupaduna makok non na hairei iningthau majaibe Rajkumari gi sana konsangda thingadaba sana sing ado amatta yauramdre sanahan phuk launa hogali kari haiba sagolami aduk chaksindaba karamna yauramdabno napausu matamu tage natrabadi nakhoi punna chatpa yaukhiba singado arembada nathwai mangani
Sagol lamidu pakhatle pakhatna asengbadu haijara'i. Iningthau asengbadu haijage. Sana konungdagi Rajkumari gi hanagi sana singado sana puthok pusin tawba thembana puthoraktuna ekhoi sagol lami mangada sana singado konsangda punaba haiduna chachabani. Yoraba matungdadi sana singado thangtharage yenglubada manungdadi sana amata yaramdabani iningthau karamna yaramdribano haibado nana ekhoi khangja hawdre. Sanahan chalu nang thembado ai inakta law hairuso. Sagol lami aduna hairi phagani iningthau. Sagol lami du satkre sanahandu saubana masadu yadre manai achamba chaubana pukning adu themjilai. Aigya asawado amukta phathabiyu nanai themba laklaga achumba parisoido takhisi. Tanjadu da thembadu changlai makokno na khoirumduna hairi. Iningthau nanai khurumjari. Sanahal yare themba taliba pawasi achumbra. Themba achumbani iningthau. Sanahal karamna tholibano nang khaktani sana konungsida sana lupa puthok pusin tawribasi aseng bahayu ngakpige oida pada wa hairabadi dandi phangani khangu. Themba mihun sudre aduna ki na hairei. Iningthau nanai asengbadu haijage. Aina sana singadu Rajkumari gi ka manungdagi nanai aina ngasaidu puthokjabani sagol lami singda pikhiduna adudadi sagol lami sing aduda pikhiba matamdudadi adumak sana sing ado mapok kaida yaukhibani iningthau adudagidi makha tabadi nanai khangjadre. Wadu munna tai sanahal aduna sagol lami singdu kaukhatuna machin hangi moidesu khangde ude haina loina haina khre. Ningthau adu makok sarami aduna amaiba kaya kauduna sanadu karamna manglibano karaida leiribano haina yenghalami adubu phangba kaubadi marai tare amaiba sing adusu thiba amata khanglamdare. Aduna moigi leibaki natana atopa phauraba lamgi amaiba sing adu kauduna yenghali adusu kanaba amata phanglamde. Upai leite sanahal magi machanupigi sana sing adu karamna manglibano haibadu amaiba sing aduna amata khangba ngamlamdre. Sanahalna asumna lauthurlai mahaki machanupigi sana sing adu phangba ngamba amaiba aduda phamthol chawna hapkani haiduna lauthokre. Madu phana oirabasu amaiba kana amata ngamlamde. Nongmagi numitni chawbada sana konungi paulona puthok pusin tawba nupa amana paw ama tamlaklami madu tabada chawbadi harabana loire. Ningthaugi manakta thinthaba tawda laktuna hairari aigya nungaiba paw ama leiri ngasidi. Ningthau sanahalna hari kari pawno chawba tamutasi chawba aikhoigi leibaksidagi khara thamna leiba khul lamada EPU YONG kauba amaiba afauba ama lei haina taje aigya. Sanahan ha kari haiba chawba amaiba afauba haiba adudi thintharanu khudak sidane amaiba do phajaba thogalol uttanane aigi sana konung asida purau hayu chawba sana yai thangni aigya. Asumna moi sagol lami taretna amaiba kauba chatkre. Ngai haki matungni yonggi khundu yaure laikai mida yonggi yumdu hangduna sumangda leptuna kaurari. Kana leige EPU YONG hogi yum oibirabo sibo leiradi amukta thokpirao mapalda. Yong asidi labuk chatre masadu wai haiduna potharaga tumduna leirambani. Mapalda mabu kaubagi khonjelduda thoraki aduga magi tumba thugai haiduna kanano karino yengdaba makhai asumna hekta hari. Kanano ne sumangsida koirau laurisibo tumbaga loi kaire haiwani asi haiduna yenglakpada sagol lami singdu urai. Yongdu mamitka khangsing singi hais sidi ningthogi sagol lami ngaktani ne aidi siba taredana asi haiduna yongdu pakhatna imungda chensenki. Sagol lami singdu tingak yengduna lei amana ngamlak hairi. Kaino mi onaraba jalo sidi angawba malida amana amuk mateng panglei. Khangdre ne seran turan laikai mina tasilaklaba jalo sibo
imungdagi tombi thorei madu ubada hanglei sibu amaiba ipu yong hoigi yum oibirabra tombi mani mane kari leirabage nanai ekhoigi yumda sagolami singna lakpibabo sagolami singduna waroldu haire madu tabada ipu yongdu magi nupina kokthoklu mangolda waroldu khanghalli yong oh ai soidana laksage iningthauda khara tambiyu sagolami amana hairei ipu yong aikhoigi iningthauna ipu yongbu aikhoiga punna lakmino hairei aduna punna aikhoiga chapminna krasi yongdu magi nupida yenglei aduga amu hairei hoi adudi ngehakta lebiramu sagolami sing aigi nupida waron khara sinajaramge asi hairga imungda matai manao adu changminnarei yong tamna hairei nupi ai wa haige nang munna ta karigumba aina ngasi yumda halaktaba thoklabadi yumse mai thadoklamlaga nang napamda hankhro tombi kaino nupa nang na ngangli dubo yong aina tawrubana aina phangba tabani nupi haiti haitana amaiba sarubagi chairak haibado yong aigi ifamda phangadabagi laklabani aina hailibase pangtho uku nupi asumna matai manawdu nungaitana wari ngehak sanaraga yongdu sagolami singa chatkhre tombi kaptuna yengduna laihowi asumna asum lakpana ningthau konung yaure yongdi ahanbani uriba aduna madi pumau ngaukhre koirei leiduna yengi sagolami amana yongdubu sana darbar manungda pusilakli leiramba mayamdu yongda loina mifam thamduna yenglai yongdi mangonda munna munna yenglakpatuda mamaidu nonthaduna changlai sagolamidu makok nonthaduna ningthauda khoiramduna hairei iningthau nanai singna ipu yong puduna laksare sanahan yare haugatlu yongda mu onsinduna hairei ipu yong na aigi ningthau konungda lakpadi karina seba taujagani takpiyu yong iningthau nanaidi ahenba seba pamjade iningthaugi wahai amana nanai napugi apenba oijare sanahal ipu yong nungaite aigi inakta lakpani thagolon khangdaba ningthaududi aidi natedo aduna seba taujage hai taribra kana lei ipu yongbu phajana seba taugadabani ipuna leigadaba mafamdo ningthina thaurang tau asumna ipu yongdu manai nupa amaga sana darbadagi thongminnarakle yong magini haina leiriba kaduda famduna wakhan khalli numitchina takrabadi kamai tawni sirabasu changabasu ngasigi numisida pangthokningkhreda thabaksing ase ningthausu changlaktuna hairei ipu yong ningthau aigi seba sibu ipen penbidrabra wa machet amata ngangdana leiriba asibo yong adugi nateda iningthau sana thibagi thauramse ngasigi numisida nanaidi pangthokningle adugini sanahal ipu ngasidi pangthokpa yararoi hayeng pangthoklasi ngasidi ningthau aigi konung asida laigi thauram ama leire aduna nungaigadaba mandre ipu yongsu ngasidi pothabiro lamsang lakpagi waram lagani yong adugi nati iningthau nanaina wajabadi ngasi aina yumda handrabadi nanai aigi yumdo soidana maina tumna chakhragani aigi nupisu mapamda soidana chakhragani iningthau sigidamakta aina wajabani sanahandu ingak ngakle yongna haibasi asengbra haiduna khangdoklagena laimi thaduna yenghallami yonggi yum yobodadi numisu tare yumdusu maina tumna chaktuna leirami yong magi nupida hairambadu tombiduna mai thadoklamlaga mapamda chakhribani adudi khangdabanina lanmi singduna ningthauda angakpa amaga loinana laktuna tamlare madu tabada ningthau sanahanju pungap ngakre karamna khangliba jatno haina khanduna laikre chawba aya asigi amaibasi achamba amaibadi oiroi khanjaido nanaina pudi mana soidana maza ibema sana tamphagi sana likonsil ado leifam soidana khangani khanjaido nanaidi sara hangi hak wakhal khali aduga masu hairi aisu khalibani chawba achamba amaibadi oiroi haina phare hayeng yengba haibaduni
Asomdana kamdauri yong ahingdu tumdre wakhan khanduna lei machindasu murum murum soli hayengi numisidani aigi numit soidana surabani siba haibado ai soidreko mana murum murum sonduna leiribadu lona Rajkumari gi sana putok pusin tauba thembana yengduna taraga lei masadu ipa pakhatna nage koyeng yenglaga yonggi manakta changsilai yongdu ikhang khangi hoima kana no ne ai kada changsilakli basibo nang kana no ha asibagi lai haibaduro hayeng ngai ngamdraduna hauji hekta ibu lawba laklabra ba themba ai lai na te mi ni Rajkumari gi sana puthok pusin tauba miyoi ni mingna themba kaujaido EPU YONG yo ha nang di kaidoba aigi kasida huram badona lona changlakliba hayu nang huramra mani nang huran bani ai khangi themba kablakle EPU YONG aibo amukta kanbiyu mani aina Rajkumari gi sana lupa singa do huran bani ai amukta kanbiyu ai matungda tawjararoi yo ha kari nang na huran bani haiba Themba mani EPU YONG nangdi kona thokadaba thawdoksu nangdi hana khangi haina tajai aduna aigi ngakse hayeng soina kelagadaba natra EPU YONG kelu haina tami Themba amuka hena kapthorakle tanjasi manghanba yadre khalakle yongduna amuk makha tar'i kapkanu Themba ai leiribasidi aina nangbu soidana kanbigi hayu sana lupa sing ado karaida leibano aina hana di khangi nangi thamfamdo adubu nachindagi taningi hayu karaida lotuna thambano nangna Themba aigi thawai kanbigani hairabadi ai haijagi EPU YONG konungsigi awangda layoiraba khongnang pambi ama hauduna leibani magi makhongda aina tokthokduna phumjinduna thambani EPU amaiba aigi thawai se amuktadi kanbiyu yong kangani waganu tumjaruro nangsu aisu potharage ko Thembasu harauna chakre yongsu harauna leihowi magi madaw yaba haibasi ngasisu thoklare asumna numisisu haukre nongale aduna sana thibagi thauram pangthoklami yongdu mamit uisinduna masinda lairon manabani haiduna pangsonda solami hana mana khanglabanina mamit adu tamna pangtholaktuna hairakli iningthau ai mafam khangjare nanai mitta ure mafam adu sanahal EPU YONG takpiyu karamba mafamdano karamba jagawaida leibano yong lamna leiba pot natte yamna nakna lei se konungi awang thangna leiba layoiraba khongnang pambido magi makhongda leire lami khara thaduna tokthokduna yengu soidana leiramgani iningthau sanahalna manai khara mafamduda thaduna tokthokduna yenghalami awoiba mak oina leiramle mayamdu haraubana loire kanana karamna mafamsida lotlamlibano haina hanglaklami yongna yam haisingna adugi pakhum pirami khunsida amaiba phattaba amalei maduna magi phattaba sakti sijinaduna tauba thabakni aduna su amaiba singna thiba khangdribani aduga amaiba phattaba dusu haujikti sikre yonggi mahaidu ubada ningthaudu pungpen pelami yamna su thakat pirami masigi matung phamnaiba singamadi ningthau moi pulap punduna wa ama tanarami phamnaiba ama na hairei iningthau aroiba chayeng oina amatang EPU YONG gi mafamda pangthoklasi haibabu kari akaiba leibage sanahan karamba chayeng tausi haibano phamnaiba haira utasi phamnaiba duna hairei aikhoigi ipa ipugi chanabi oina aikhoina isor oina chena latuna thamliba EPU YONG bu amuktang karamba jibano haina hangkisi aikhoi natana iningthaugi sagai nataba atopa kana amatana khangdaba wasi ase mana sengna pakhum piba ngamlabadi mabu achauba phamnaiba ama iningthauna sinabiyu leibaksigi makok oina amaiba singi luchingba hapiyu wafamdu ningthaudu su yarami aduna ngasidi sana darbada miyam pulna tilami ningthau manai singna sanana saba achauba mutri ama phi amana khumjinduna puthorei aduga darba meaida thami ningthau sanahna hairei EPU YONG di khangda uda leite haina ningthau aina tajai khangsu khangle aduna aigi chingnabase kokhanbiyu
ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯠꯆꯔꯤꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯗꯣ? ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯌꯣꯡꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯌꯣꯡꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯇꯞꯅ꯫ ꯏꯄꯨ ꯌꯣꯡ, ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ, ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯩ, ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯏꯄꯨ ꯌꯣꯡꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯎ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯣꯡꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏ꯫ ꯏꯄꯨ ꯌꯣꯡꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯨ ꯌꯣꯡꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ, ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯌꯣꯡꯅ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ, ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯆꯨꯝꯃꯦ, ꯏꯄꯨ ꯌꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯤꯕꯁꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯌꯣꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ, ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ, ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯣꯡꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯣꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫